Góðan dag. Það ánægjulegt að sjá hversu margir hafa gefið sér tíma til að koma inn í morgun. Eins og Signý kom að, þá þetta þessi skýrsla unnin á okkur Gunnari í samstarfi við starfsfólk Landsvirkjunar og vil þakka starfsfólki Landsvirkjunar fyrir gott samstarf. En við erum að horfa til framtíðar og líka fortíðar og sjá hvað hefur áunnist og vildum aðeins horfa á þetta í stærra samhenginu, af því það hefur mikið áunnist á þessum langa tíma og kannski minna á það að Landsvirkjun verður 60 ára 2025. En það sem var markmið okkar var í raun og veru að horfa til að greina stöðu Landsvirkjunar á alþjóðlegum orkumörkuðum. Það eru miklar umbreytingar á orkumörkuðum heimsins, miklar nýjungar sem eru að koma til og allt eru þetta ógnir, jafnvel þó að við búum hér á eyju, að þá Landsvirkjun og önnur orkufyrirtæki á Íslandi í alþjóðlegri samkeppni. Og huga að þessum framtíðaráskorunum og hvernig auðlindaarðurinn gæti verið dreift með sem bestum hætti. Það kannski oft hugsum við þannig á hverjum degi, við búum hér á eyju á Íslandi og horfum kannski ekki á þessa samkeppni sem Landsvirkjun á við að etja í raun og veru hverjum degi og það eru samkeppnisaðilar þarna úti sem að leita að sömu tækifærum. Við þurfum ekki annað en að horfa á gagnaver og fréttir ný gagnaver á Norðurlöndum og gagnaver hér á Íslandi sem hafa tekið til starfa og nýlegt gagnaver kom til starfa núna nýlega. Horfa líka til innlendar orkumarkað, orkuöryggi sem kannski það sem við þurfum að horfa til framtíðar og svo það sem kannski mikilvægt líka í sögulegu samhengi að í raun og veru þurfa íslensk orkufyrirtæki og Landsvirkjun að vera í flóknu samningaferli á hverjum einasta degi. Það í raun og veru, það alltaf verið að, ef við tökum fótboltamáli, það alltaf verið að keppa við Argentínu. Það ekkert verið að keppa við neina og við sjáum þessi fyrirtæki hér. Þetta eru mörg af stærstu fyrirtækjum Evrópu. EDF, franska fyrirtækið, líklega stærst í þessum flokki. Og svo kannski má horfa til þessara fyrirtækja og þau oft talað um eignarhald Landsvirkjunar sem hefur ekki verið mikið til umræðu og undanfarið. En við horfum til dæmis á sænska fyrirtæki Vattenfall sem með starfsemi víða Evrópu. Það til dæmis 100% í eigu sænska ríkisins, sama með Statkraft og fleiri. Þannig að þetta með þessu stóru orkufyrirtæki, EDF, franska fyrirtækið, líklega að 4/5 hluta í eigu franska ríkisins. En förum aðeins yfir og að við oft talað að Landsvirkjun sé stórt fyrirtæki. Vissulega Landsvirkjun stórt fyrirtæki á Íslandi og það ber ekki að draga fjöður við það. En hins vegar þegar við horfum á samkeppnisaðilana og horfum til dæmis á eignastöðu Landsvirkjunar sem rúmir 4 milljarðar evra, að þá nær Landsvirkjun varla 10% af stærð Vattenfall í Svíþjóð. Og Vattenfall þykir ekki endilega stórt fyrirtæki á heimsvísu. Ef við horfum á EDF, þá efnahagsreikningur EDF miklu stærri. Þannig að þegar umræðan kemur á Íslandi að skipta Landsvirkjun upp, þá myndi ég persónulega vilja vara við því vegna þess að sú reynsla og þekking sem innan fyrirtækisins til þess að standa í þessum alþjóðlegu viðskiptum, að semja við alþjóðlega viðskiptavini, að hún þarf að vera til staðar. Við getum tekið dæmi þegar Búrfell byggt, þegar Alþjóðabankinn kom hér í raun og veru og studdi við samningateymi Íslands og þegar verið að semja við Ísal, að það tókst vel til og þar naut Landsvirkjun sínum tíma stuðnings Alþjóðabankans, en í dag getur staðið á sínum eigin fótum með sína sérfræðinga. Ef við horfum á raforkuvinnsluna, að þá raforkuvinnslan í raun og veru brota því sem við sjáum annars staðar í Evrópu. Þannig að Landsvirkjun, vissulega stórt fyrirtæki, en vel að merkja 80% af allri orku sem Landsvirkjun framleiðir fer í raun og veru það sem við myndum kalla alþjóðageirann. Það fer til alþjóðlegra fyrirtækja sem eru með starfsemi hér, sem eru mjög farsælir og góðir kúnnar Landsvirkjunar og það ber að halda því á lofti að þessir kúnnar hafa reynst Landsvirkjun mjög vel gegnum tíðina. Og ef við horfum aðeins tilbaka, alveg til 1965, þá maður kannski vitna til orða Jóhannesar Nordals frá 1965 á, held ég hann hafi sagt á iðnþingi, að hefðum við byrjað að virkja fyrr, til dæmis í upphafi 20. aldar eins og Norðmenn gerðu, að þá hefði við átt skuldlausa virkjun og þá hefði geta raun og veru að fara að greiða út arðgreiðslur þarna 1965. Það má kannski segja að þessi draumur og þessi sýn frumkvöðlana sem komu að stofnun Landsvirkjunar sé að rætast núna á næstu árum. Þessi raun og veru möguleiki að fara að virkja auðlindina til arðgreiðslna.
Við sjáum þessu, við getum rétt ímyndað okkur hvaða stöðu Ísland hefði verið í olíukreppuna 1974. Það er stutt síðan ég var að horfa á ræðu hjá forsætisráðherra Breta á þeim tíma og þá var verið að skera niður rafmagnsnotkun í 3 daga í viku, 1974 í olíukreppuna. Þannig að við vorum mjög heppin á þessum tíma efnahagslega að vera búin að koma upp hitaveitu og raforkukerfi á þessu tímaskeiði. Ef við horfum á þessar umbreytingar og það má kannski segja að árið 1965–2008 hafi einkennst af mikilli uppbyggingu, mikilli skuldsetningu og örugglega margir talið þetta miklar áhættu fjárfestingar á sínum tíma, en í raun og veru kannski erum við að sjá fram á núna og þess að skeið 2008 til 2025 eftir alþjóðlegu fjármálakreppuna hefur verið í raun og veru verið að endursemja við eldri viðskiptavini, verið að semja við minni viðskiptavini og það er fjölbreyttari hópur sem kemur að starfsemi Landsvirkjunar sem ætti að minnka áhættu og óvissu til framtíðar. Og svo hefur Landsvirkjun raun og veru tekist það sem er ótrúlegt að fjármagna minni virkjanir, við þurfum ekki að tala um Búðarháls, stækkun Búrfells frá sjóðstreymi fyrirtækis að megin þorra. Það sem við kannski erum að horfa líka til framtíðar frá 2025, það er raun og veru þessi framtíðarmúsík. Við munum sjá fleiri orkugjafa. Parísarsamkomulagið, ef það kemst til framkvæmda, þá er það jákvætt fyrir Landsvirkjun og við erum að sjá fleiri, við erum að sjá meðal annars að heimili geta farið að framleiða raforku í Evrópu með sólarsellum, með vindi, selja inn á raforkukerfið. Það eru komið ný tækni eins og vindmyllur, geymsla á raforku með batteríum. Þannig að alls konar ógnir, við sjáum líka að olíuverð hefur farið lækkandi. Þannig að auðvitað hefur þetta allt áhrif á okkur hér. Vegna þess í raun og veru að Landsvirkjun er hluti af þessum alþjóða gera, það er í alþjóðlegri samkeppni. Það er mikilvægt að leggja áherslu á það. Og þessi framtíðarþættir, öll þessi framtíðarmúsík er í raun og veru það eru ýmsir þættir sem skipta þar máli. Það eru stjórnmálalegir þættir, það eru hagfræðilegir áhrifaþættir, félagslegir, tæknilegir, umhverfismál og lagalegir þættir. Ef við byrjum bara á stjórnmálalegum þáttunum þá eru orkufyrirtæki í Íslandi undir svokallaðri rammaáætlun. Stjórnmálalegt viðhorf á Íslandi skiptir náttúrulega orkugeiran máli hér á Íslandi, að vera í sátt við stjórnmálin og almenning. Hagfræðilegar áhrifaþættir, þar getum við horft á til dæmis tækninýjungar, það hefur ennþá verið að finna olíulindir í heiminum. Það er hvernig þróast vaxtastig til framtíðar. Við höfum séð að seðlabankar heimsins hafa verið að feta sig í þá átt að hækka vexti. Það gengur svona upp og ofan og það eru þættir sem hafa mikil áhrif á rekstur stórra orkufyrirtækja, hvernig vaxtaþróun verður og hvernig skuldsetting til framtíðar. Félagslegir og menningarlegir þættir, það eru til dæmis eins og áhrif samfélagsmiðla, ýmislegt sem hefur með að gera og við getum talað þennan uppbygging og ferðamannaiðnað og þess háttar sem hefur auðvitað áhrif á starfsemi orkufyrirtækja og þarf að taka tillit til og lifa í sátt við. Tæknilegir áhrifaþættir, það er hinn eilífa spurningum til dæmis eins og við myndist á vindmyllur. Það getur verið sæstrengur sem er búin að vera í umræðunni líklega á 3. áratug á Íslandi og er í raun og veru á borði stjórnmála hvort það verði eða verði ekki. Og það eru aðrir sem taka ákvarðanir það. Umhverfismál eru vegna þess að í raun og veru orkufyrirtæki í Íslandi eru í raun og veru ekki alþjóðleg, að Landsvirkjun er fyrirtæki sem starfar á Íslandi, þá kannski má segja að umhverfismálin eru svona meira, má sletta lókalmál, en eru mun flóknari þegar við sáum þessi stóru orkufyrirtæki sem við minntust á áður sem þurfa að fást við umhverfismál í mörgum löndum og mörgum mörkuðum. Auðvitað er fyrirtækið undir löggjöf sem snýr að umhverfismálum og lagalegir áhrifaþættir, það til dæmis, við vitum það að lagalegt umhverfi orkuiðnaðarins á Íslandi er samkvæmt Evróputilskipun að meginþorra. Það innlend lög orkuvinnslu. Svo má nefna samningar náttúrulega eru alþjóðlegir, orkusamningar eru alþjóðlegir, og í raun og veru er fyrirtækið bæði samningum og í raun og veru undir evrópskri löggjöf, þannig að þetta er meira eða minna alþjóðleg löggjöf sem snýst orkumarkað á Íslandi, þannig að aftur er þetta orðið alþjóðlegt. Við ætlum aðeins að svona taka að því oftar en ekki er sagt hvernig á að selja orkuna og Gunnar Haraldsson mun koma betur á því. Á að selja hana ódýrt, á að selja hana
dýrt eða samkeppnishæfu verði. Við segjum að það er selja orkun á samkeppnishæfu verði, þannig að Landsvirkjun sem samkeppnishæf miðað við þá samkeppnisaðila sem eru út í heimi, með þeim öllum því virði sem í kringum þá orkusamninga, græn orka og svo framvegis. Og þetta nú frekar gert svona sem hagfræðileg analýsa en ekki til þess að lýsa hvernig verðþróun hjá aðilum eins og Landsvirkjun. En það oftar en ekki sagt að það besta verðið að það sé í raun og veru samkeppnisverð, að verð sé jafnt á jaðarkostnaður, einingakostnaður, sem við sjáum þannig langtíma einingakostnaður. Það er PC. Ef P er stjarna, þá myndar svo kallaður einkasöluhagnaður. Ef hins vegar fyrirtækið, vegna þess að fyrirtækið er í þjóðareigu, og ef það væri ekki í þjóðareigu, það væri líklega einhvers konar auðlindaskattur eða eitthvað þess háttar sem myndi renna til ríkisins, að þá hvernig fyrirtæki eins og Landsvirkjun getur nýtt sér mismunandi verðlagningu til mismunandi viðskiptavina, því að viðskiptavinir hafa mismunandi þarfir. Sumir kaupa mikla orku í einu eins og álver, önnur fyrirtæki að byggja sig hægt og fljótt upp eins og gagnaver, kaupa einhver megavatt í einu og þá er kannski verðið aðeins hærra vegna þess að afhendingaröryggið er öðruvísi og þetta snýst allt hvernig við hámörkum arð þjóðarinnar í raun og veru af þessum orkuauðlindum og hvernig við hámörkum arð fyrir framtíðina og fyrir framtíðar kynslóðir. Því að við erum ekki bara hér og nú, við verðum að hugsa þessar auðlindir okkar til allra framtíðar og fyrir komandi kynslóðir. Það þýðir ekki að eyða peningunum í dag, við verðum að horfa og það eru ýmis dæmi það hvernig er hægt að nýta auðlindaarð og kannski besta dæmið og kannski maður segja ákveðin fyrirmynd er hvernig Norðmenn hafa sinnt sínum málum en eins og ég segi Gunnar kemur að því áður. Eins og áður ef við tökum þetta tímabil sem við erum að fjalla ef við segjum að við séum með tíma hérna á láréttaásnum og skuldsetning og ef við segjum bara við byrjum 1965 og til dagsins 2025 eða til framtíðar að þá sjáum við að skuldsetning Landsvirkjunar fer mjög hækkandi, þung skuldabyrði, þung vaxtabyrði og núna sjáum við kannski fram á betri tíð þar sem niðurgreiðsla skulda er orðið ljós og arðgreiðslugeta fyrirtækisins er komið þar. Og það má segja í raun og veru að þessi sýn frumkvöðlanna sem komu að stofnun Landsvirkjunar með mikilli uppbyggingu hafi sé að koma til okkur til góða núna. Og maður kannski vitna aftur til Jóhannesar Nordal hefði byrjað í upphæfi 20. aldar, þá hefði þessi ferill kannski verið aðeins öðruvísi. En í raun og veru við erum komið þarna og þetta er það sem getur komið þjóðinni til góða og til framtíðar. Kannski má segja að Íslendingar eru komnir loksins að þessum efnahagslega veruleika að við erum loksins orðið þjóð sem á meira í útlöndum heldur en við skuldum. Við erum þjóð sem erum loksins að ná auðsöfnum. Við höfum alltaf talað með Íslendingar sem eru ríkir. Nei, við erum ekki endilega rík. Við erum tekjuhá. Við erum með miklar tekjur, háa þjóðarframleiðslu á mann, en núna kannski er möguleikinn sá að við getum farið að eignast einhverjar eignir. Og það má vinnast á það að Landsvirkjun náði að greiða niður skuldir frá árinu 2009 til 2017 1,2 milljarða bandaríkjadollara sem er engin smá fjárhæð. Og í raun og veru þetta, ég ætla að skilja ykkur eftir með þessa mynd og ætla að biðja Gunnar Hallsson að koma og ræða hér frekar um auðlindarentu og ráðstöfun hennar. Takk.